Walaupun Bapak udah almarhum. Baik, saya lanjutkan perjalanan. Banyak orang ya. Pak, Abang, janda saya. Ini kira-kira ada yang mau tak kagak ini sama saya? Laki saya mati. Udah janda lagi aja. Janda lagi janda. Tapi biar gimana juga, ano, laki saya udah waranahum. Itu yang meninggoy. Udah 15 tahun ini saya ditinggal laki. Nih. Udah pada keradak kayaknya saya. Ini kira-kira ada yang mau tak kagak ini bang sama saya bang orang sini. Saya mah janda anak dua. Ah, pasang harga. Dikira online kelima. Janda-janda miring. Janda, janda-janda miring. Ada tuh. Bang RT. Ini ada yang mau tak kagak ini sama saya Bang RT. Coba tuh si Boy itu. Mpok saya kenalin ya, Pok. Sama siapa? Bang Gambang. Jangan Bang Gambang. Kalau enggak saya kenalin lagi dah, Pok. Sama siapa, Pok? Tukang teyan tuh. Dai. Udah sengketa semua itu. Jangan. Anak saya dua, yang satu empuan, yang satu lelaki. Yang lelaki ono lagi di luar, lagi mondok. Ya saya mengedoain, moga aja anak saya itu kangen sama saya. Saya juga kangen sama anak. Tuh anak kagak pulang-pulang lagi mondok, telepon kagak, nge-WA kagak, itu anak sih. Punya anak empuan nonggeng mulu unggal ari. Nongeng, ngebungkel. Atau dia kerja kayak apa kayak tuh anak sih, malesnya ampun ya. Disuruh kerja ogah, disuruh kawin kagak mau, pacaran mulu tuh anak, gak anak. Nang, iya mak. Apa mak? Lu ngapain di dalam? Masak. Masak. Iya. Mak ngapain di depan? Lu masak apa di dalam? Masak nasi. Masak nasi? Iya. Emang lu punya beras? Oh iya, kemarin kan dari Pak RT sembako ya 3 iya, liter. Iya. Pak RT, terima kasih berasnya. Jadi kalau bisa mak BLT-nya. Bantuan langsung tunai. Oh. Iya. Ngerti kali mah kode. Janda saya janda. Mak janda? Iya. Berapa duit ini? Ada duda tak kagak ini di sini? Duda. Ada mak, ada mak. Ah, ada. Mana duda? Duda. Ah. Tuh mak, no yang baju biru. Yang baju biru. Kita hiburan yuk. Ayo. Kali aja ada duda kayak apa laki orang kayak saya mah nggak apa-apa. Biarin kita mah ada bininya dah. Jangan, mau jadi pelakor kali ya. Iya. RT, ini saya boleh hiburan tak kagak ini? Boleh. Boleh ya. Nih ada kali mah gocengan itu. Mau bagi ayam. Teh manis hari ini. Apa lagu apa? Nurjana. Buat Potia. Mami Pani. Sayang, sayang adanya. Mak naik mak sini mak joget mak. Siapa Mak siapa namanya mak? tidak disayang? Aduh sayang. Terima kasih Mak. Siapa bilang tidak disayang? Bapak Haji. Buat Pak RW. Siang dan malam, Bu RT. siang dan malam, terbayang-bayang. Saya kari putus talinya. Terima kasih cantik. Yang Terima kasih. Mak, Tuh, enak jadi janda ya, duit ya. Iya, ya, Mak, iya. Neng jadi janda ya, Mak. Loh, Iya, lu masih sariawan kenapa pengen jadi Oh. janda lu? Biar banyak duitnya. Tuh, Bang Surya. Bang Surya, Gua tuh ngodok. gue garuk dia Gua mau jadi kaya. Kira Mak, pengen jadi janda biar duitnya banyak. Lu mah perawan, ma doain kali aja lu dapat orang sini. No, apa tetangganya Pak RT kayak nggak apa-apa. Iya, yang Asal duda, jangan Pak RT nya jadi ke bos bininya lu. Yang duda, Mak. Nih, Mak kan kangen sebenarnya sama abang lu. Abang lu kan lagi mondok di sono. Waalaikumsalam. Salam. Bang. Alhamdulillah. Iya, Bang. Saya lihatnya Nya kayaknya lagi senang-senang. Iya, alhamdulillah. Ma biar Kenapa mikirin anak di mana-mana? Bukannya nggak mikirin anak tong, Ma sebenarnya mikirin lu. Takut lu sehat, apa sakit, lagi mondok. Ya, atau emak mau ngirimin duit bagaimana? Emak juga kagak blek duit. Ya mungkin Nya Terkejut pulangnya saya tanpa sepengetahuan Nya. Iya, emak sampai kaget. Maka dari itu Muradi minta izin sama guru karena Muradi kangen sama keluarga, minta izin. Ya, Kayak tong. Sudah berapa tahun Muradi ditinggal sama Babe Murtado? Tong. Sebenarnya emak pengen cerita sama lu, Tong. Berhubung kemarin lu berangkat mondok masih kecil, emak juga pengen cerita, cuma mau cerita apa? Sekarang lu udah gede, lu udah ngerti. Sudah bertahun-tahun emak ditinggal sama bapak lu. Biar gimana pun juga, bapak lu itu dihormati orang. Orang yang disegani di kampung ini, Tong. Jangan meneteskan air mata di hadapan ibu. Kenapa lu, Sudah biarlah Bapak harus mengingatkan kita. Walaupun kita jarang berjumpa, Bagaimana ku tidak Ininya pada di dalam bulan. Bagaimana saya bersedih Bang Surya, Muradi tidak pernah tiada di sini. sedang cinta di hati orang. Mbak di sini selalu ngedoain lu tuh. Terima kasih ya Nya. Mbak juga selalu ngedoain almarhum bapak lu. Biar dia tenang di sono. Biar dia bahagia. Layang-layang terbang Mungkin ini sudah menjadi suratan takdir Muradi harus besar tanpa kasih sayang dari Bapak. Mbak juga sayang. Kalau jatuh di kopi, Maafin Muradi Nya, kalau Muradi nggak bisa ngebahagiain saya. jatuh di kopi, mencoba layang. Nyonya kecil lain pikiran. Muradi masih banyak butuh nasihat. Nasihat. Kalau jatuh hati, Ini sudah nasib suratan Muradi. Jatuh hati jadi pikiran. Mas, saya kemana anak Mas? Kadang-kadang kangen sama Gunung. Kadang-kadang meratapi nasib kenapa Berbunyi bangsi. Tinggal sama mama. Kalau bangsi ditiup Bang Surya, bangsi ditiup berpatah-patah. Walaupun kita meneteskan air mata darah, Bapak sudah meninggalkan kita. Udah nyanyi, udah nyawer. Anak yatim, Bang. Ini anak yatim. Saya udah gak punya bapak beneran ini. Mak, Muradi sudah lama tidak nyakar ke makam Bapak Murtado. Tujuan Muradi pulang dari pondok pesantren hanya ingin ke rumah Bapak. Iya, Hari lu. ini saya Lu mungkin datengin nggak sama lama di kuburan rumah. bapak lu. Saya minta izin sama emak, Lu minta doa, minta Ya, restu Dek. sama bapak lu. Bantuinnya ya, jangan cules jadi anak perawan, jangan males. Kan tahu sendiri abang selama ini dari kecil sampai dewasa begini tinggal di pondokan karena bertekad untuk meneruskan perjuangan Bapak. Ya, takutnya hari semakin gelap. Muradi minta izin mau ke makam Bapak. Yaudah, Non. Ya. Apa sebelah ada tahlilan kali aja terpulang bawa berkat lu. Udah tenang, masalah makanan mah ada Teh Marwin. Takutnya rumputnya udah panjang, Muradi mau bersih-bersihin. Ntar menjelang maghrib Muradi pulang. Ya, Yaudah. saya minta izin. Pacul di mana? Pacul no ada di dapur no. Ada. Ya udah saya Assalamualaikum. Salam. Abang lu udah pulang no. Lu masakin, ntar abang lu pengen makan. Ya, yuk. Gimana berit lu? Kayaknya ini nih. Kalau berit lu gimana, Ple? Le, ini kayaknya. Soalnya no, gang nggak berubah waktu dulu tuh. No yang arah ke sono no. No arah kemana no yang dapat keset no. Big Pati dulu. Ini begini. Iya. Saya mohon maaf RT Marwin buat penonton. Sedikit waktu, minta waktu sejenak. Mohon maaf ini dalam cerita saya potong sedikit. Anggota saya ulang tahun. Saya mau kasih survei buat anggota saya. Buat Koko Kohar. Ayo berita pengen buat Koko Kohar. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat panjang umur kita doakan. Selamat sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Selfie. Panjang umurnya, panjang umurnya. Tepuk tangan bareng-bareng yuk. Asik. Sana mulia, Eh, Bang Sule. Woi. mulia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tiup. Mohon maaf. Saya selaku ketua dari PTLB berhubung ini sangat hari yang berbahagia. Ini momennya ya. Hubungan momennya juga hari ulang tahun kemerdekaan. Hari ulang tahun. Jadi saya mohon maaf kita waktu sejenak para penonton ya. Apura. Kokoh. Ya, silakan. Semoga bertambah umur panjang, sehat selalu berkah ya. Semoga semakin lancar usahanya bersama Cici Pani. Saya turut mendoakan sebagai teman di sini buat Koko Kohar. Ulang tahun yang keberapa Koko? 17 dibalik 71. Iya, lanjut Bang ke cerita Bang. Tinggal dikit-dikit. Hah? Lu mau masih di bawah sumur. Ya. Itu kuenya dikemanain Koko? Terserah mau dibagi-bagi biar banyak rezekinya buat teman-teman. Iya. Sedikit aja terima kasih buat ketua, teman-teman PKLB semuanya. Buat RT Marwin semuanya terima kasih ya. Kebetulan ini momennya ya, momennya. Dilanjut Bang Jago. RT yang ke-81. Oke, maaf. Ya, kita kembali. Hai, hop. Terima kasih buat semuanya. Ya. Ini. Gimana? Hop, yang namanya dulu gua udah pernah sampai kemari ini tempat almarhum si Murtado. Ini dia. Kalau itu gimana? Ini pohonnya masih tetap dia. Lu tanya dah. Nah, coba lu minggir. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Buset. Lah itu Waalaikumsalam. makan abisin dulu orang mah di dalam. No tetangga bagi-bagi berkat. Ah, numpang tanya ini siapa nih? Saya. Iya. Oh ini emaknya? Iya. Ini emaknya? Ini anaknya? Kok mudaan emaknya? Ini abang kemarin mau nyari Iya. siapa, Bang? Begini, apa benar ini rumahnya almarhum dari si Murtado? Lah itu mah laki saya, Bang. Oh lakinya? Itu mah laki saya cuma udah waiti. Mati? Iya, Waiti mah anak kampung saya tukang gado-gado. Ini abang ngomong-ngomong mau nyari laki saya Iya. mau ngapain, Bang? Sebab yang saya datang kemarin penting. Yang namanya Mpok almarhum si Murtado kan udah mati. Bener. Katanya ada anaknya si Muradi. Ada. Bang, sini Bang. Sini. Ini urusan Bang Gajah Bang Mandor nih. Bang Mandor Gajah Barong. Saya mau ngedengerin aja dah. Bok. Saya, Bang. Waduh, sehat, Bok? Alhamdulillah sehat, Bang. Ini siapa, Bok? Itu anak saya. Ut. Black. Lakinya ninggal, binya bikin denok aja. Iya. Bok. Saya, Bang. Mbok jangan merasa kaget kedatangan saya orang bertiga, Bok. Ya, saya sih sebenarnya dibilang kaget juga ya emang kaget. Kebenaran kan emang laki saya udah almarhum. Ini ngomong-ngomong nyariin laki saya mau ngapain? Bok. Kalau masalahnya laki empok kan udah almarhum, buat saya kagak penting banget. Nah, lantas? Yang saya pertanyakan, empok jangan enak diem, Pok, di kekuasaan tuan tanah. Ingat, empok harus bayar upeti, bayar upeti, Pok. Bener, Pok. Bayar upeti sama tuan tanah. Sebab yang didudukin Pok ini kekuasaan tuan tanah. Bang, saya boro-boro bayar upeti, bayar pajak. Tuh, rumah ketahuan emang begini. Kadang-kadang saya makan, kadang-kadang kagak, Bang. Masalah Emang makan antara enggaknya, Pok. Masalah makan antara enggak, bukan urusan saya. Karena apa? Saya perintah dari tuan tanah, karena kekuasaan saya lah disuruh datang ke rumah si almarhum untuk tanggung jawab masalah bayar upeti. Oh, jangan enak-enak, Pok, nyawa, jangan enak-enak nanam cacing, nanam kangkung. Bener, bener. Harus yang Pok pikirkan masalah upeti, bayar sama tuan tanah. Lah kan ini tanah juga bagian peninggalan laki saya, Bang. Kok saya kagak boleh nanam-nanam? Iya, tapi kan Pok ini duduknya di kekuasaan tuan tanah, Pok. Emang harus bayar tiap tahun? Harus bayar. Apabila empok misal kata dia kagak bayar upeti sama tuan tanah, barang empok saya tarik. Ah, gua juga kata. Barang mana, Bang? Pok, kalau empok nggak mau bayar upeti, sini Pok, deketan. Empok jual tanah empok berserta sertifikatnya serahin sama yang pembeli, duitnya empok kasih tuan tanah, beres. Oh, jadi abang maunya begitu. Kalau umpamanya saya nggak bayar upeti, saya harus nyerahin surat-surat sertifikat. Oh, mana bis? Mana bis? Mana bis? Tadi gua ngeliat di sana bis banyak. Iya. Pok, buat Mpok mana bisa, buat saya pasti bisa, Pok. Karena ini, Pok, kekuasaan tuan tanah, harusnya Mpok jangan ada di sini. Bang, abang biar maksa kayak gimana pun juga abang nggak ada hak, Bang, buat narik ini surat-surat Oh, laki saya. tutup mulut, Pok. Sama wataknya sama lakinya si Murtado almarhum. Saya diajarin sama laki saya. Saya dapat perintah dari tuan tanah menagih pajak upeti kepada Empok. Yang ditempati dengan Empok ini tanah siapa? Hah? Masih kekuasaan tuan tanah. Ampun, Bang. Membakar ini manusia. Ayo. Jangan bikin pembangkang, Pok. Jual, Pok. Jual tanah, Pok. Bayar upeti tuan tanah. Apa mau mau kasih upeti lagi? Nanti ibu tolong. Ayo. Bayar upeti. Jangan kebangga sama tuan tanah. Ingat, laki Pok laki sama tuan tanah kalian jangan berani. Jual tanah, Pok. Bayar upeti. Kalau enggak, saya tidak akan Ibu tidak, bapak pun tidak. Saya mau pulang-pulang kemana? Sekali lagi saya tanya, terakhir buat Pok. Belum diapa-apain udah nangis. Bayar tidak upeti kepada tuan tanah. Bang Mano Gajah Barok. Selamat jadi bayar ini hari urusannya. Siksa habis-habisan tetap bakar rumah. Aduh sayang. Itu yang penting tumpah. Walaupun kita dites bangsa sendiri. Jangan enak-enakan, Pok. Ini adalah kekuasaan tuan tanah. Ingat, yakin Pok mati di tangan tuan tanah karena memberontak melawan sama tuan tanah. Lebih baik ini hari serahkan uang. Kalau tidak surat-surat. Bagaimana? Aduh sayang. Bagaimana memang tidak ini? Ini hari kalau bisa kita paksa, nggak bisa. Ininya patah. Harus selain surat-surat dua. Kalau ininya patah. Aduh sayang, tidaklah kuat. Kokohan. Bagaimana? Aduh sayang. Seple. Pokoknya ini hari harus kita bertahan. Kalau bagaimana memang. Sulit ini. Ini siapa? Siapa itu? Ini siapa? Ini siapa kayak cabai jempling? Ini siapa kayak cabai jempling merah? Siapa anak kuda? Anak muda, PA anak kuda. Itu kenapa dia itu? Jari. Jangan kasih bayaran dulu, Pak RT Marwin, jangan. Itu aturan pulang. Abang-abang janda nih, nya. Main di PKLB malah lampusan nih anak ini. Baru coba kenalin malah ke orang. Sini. Kemarin mah di sono tidur mulu. Hei! Atuh pelan-pelan. Anak kuda. Gue pengen. Anak kuda siapa? Lu tadi katanya anak kuda. Ya, dia bilangin RT Marwin jangan dikasih dulu. Iya, jangan. Bendahara. Bang, mohon maaf. Gua tanya. Ini kan rumah tangga saya, Bang. Saya lihat pulang saya dari makam orang tua saya yang lelaki. Saya putranya almarhum Murtado, Bang. Jadi lu si Muradi. Betul nggak salah? Putranya almarhum Murtado. Betul. Gua potong. Ya, saya apaan dipotong? Ini saya mau nanya sama abang bertiga. Abang datang ke rumah tangga saya, ada tujuan apa sampai abang seksa saya punya orang tua sama adik saya? Muradi, sengaja gua datang ke rumah tangga lu, gua dapat berita dari tuan tanah. Berita apa, Bang? Udah lama, berapa bulan lu nunggak ngebayar bayar upeti? Sebentar, kalau saya punya duit saya bayar, Bang. Saya belum. Bang, jangan dikasih. Lu janji dulu sama orang tua. Bang, atuh sertifikat rumah mau diambil sama dia. Muradi, gua katakan sekali lagi, jangan jadi pembangkang seperti orang tua lu. Bang, barusan sepintas saya dengar dari ucapannya saya katanya surat tanah atau kebun saya, ya, peninggalan bapak saya mau dirampas. Betul, atau tanah. Betul. Tong, jangan dikasih, Tong. Ntar dia buat minjem bank lu. Kagak, yang begini makanya main selop ininya. Bagaimana kalau nama gua dibek? Zeus. Ayo. Bang, masalah upeti udah saya mah kalau kayak terima utang mah utang. Tapi abang jangan punya niatan untuk milikin kebun. Ini kebun saya semangka-mangganya, Bang, ditinggalin sama Bapak Murtado, Bang. Tidak, jangan tit. Aturan emak saya biasa ngundrek remek sama gunda, kalau diambil sama abang, emak saya. Murtado. Saya, Bang. Nista maja utama buat lu gua katakan. Ayo. Udah, Bang, saya emang gak punya masalah sama abang. Bilangin sama tuan tanah, si Muradi, tanahnya sama kebunnya nggak bakal dijual. Masalah upeti utang. Ini anak keras giginya. Jadi abang bertiga, antek-anteknya cecurut-cecurut tuan tanah. Pulang, Bang, jangan kebanyakan makan duit haram. Ye, masalah bunuh gampang, Bang. Saya kecil gede bukan boleh ngerapin. Os, terserah, Bang. Saya pertahanin, saya punya tempat, Bang. Jangan sampai jatuh ke tangan tuan tanah. Ya, saya doain saya. Saya bela, saya punya keluarga. bersama Muradi, putra almarhum dari Murtado. Merahannya yang rada bagusan, jangan sampai luntur. Nggak mau mundur lo. Lo nggak serahin tuh sertifikat tanah lo. Kalau ini hari kita nggak dapet. Iya, malu. Gue yang benahin dia dulu ya ini ya. Gue mah pura nggak benahin gini ya. Mana? Gue pengen ngeliat lu. Gue benahin dulu. Gue benahin dulu. Muradi, kok gua nanyain tanah lu kenapa ke rumah Bapak RT Marwin? Kalau itu mentah kalau dijual dari tangannya stempelnya gua datengin. Begini Muradi, lidah lu nggak bertulang gampang lu nyuruh gua pulang. Tapi gua harus berhasil kalau kayak Pinang kudu dapat hadiah dari Bapak RT Marwin. Andai kata gua naik Pinang nggak dapat hadiah, di mana tanggung jawab gua sama tuan tanah? Nih, gua bagaimana kata bapak gua nih RT Marwin. Ba, golok mainin lagi nggak ba sama Gajah Barong? Terus, ada izin. Kering. Perasaan aku habis minum air tadi. Nah, jarang-jarang seumur-umur kita main golok, jangan pakai musik bagaimana? Jarang ya, iya buat bayar. Biasa main golok tuh, nung, orang nggak tahu promo. Bonglak sial kena gergaji setan. Andai tangan dia bundung di mana ntar jam 3 aku bayarnya sama siapa? Duh, perasaan no ngeliat ke depan no, golok suruh main lagi katanya. Ini golok gua ya. Bagaimana nih Bapak RT? Lanjut ya. Jangan pakai musik ya, jangan pakai musik ya. Udah main goloknya, jangan pakai musik ya. Ayo. Ayo main golok lagi. Gua kalau bukan dibayar pakai duit beneran kagak mau ngomong sama lu, gua megelin lu. Jadi. Hey, Elan. Emang nama bukan Selaut, kan Elan. Weh, Elan macam kata mau ketua PPKLB gua kan calon. Amat, jelema ini. Laut. Kapan lagi gua manggil dia Elan Elan? Nih, kata dia. Udah menggolok katanya. Woi, ngapain? Mau apa lo? Bayaran mah kurang goceng ngotot. Thank you. Tuan Tanah. Ya Allah, Ini adalah akibat melawan daripada Tuan Tanah. Jangan apa-apain anak saya, Bang. Anak saya tidak bersalah. Bang, jangan, Bang. Jangan bawa anak saya, Bang. Bagaimana begitu ini? Ini kota di dalam bulan. Muradi, anak Bang. Jangan, Bang. Jangan, Bang. Itu akibat orang yang membangkang dari Tuan Tanah. Putih beliti. Jangan, Bang. Ampun, Bang. Kalau lidi pada di dalam bulan. Bagaimana saya lagi? Jangan apa-apain anak saya, Bang. Tetap tidak di Jangan, Bang. Ini anak saya, Bang. Kalau bagaimana saya bersedih. Kalau sedang cinta ditinggal pulang. Bang. Jangan, Bang. Jangan siksa anak saya, Bang. Begini dan rasa. Kalau rasa dipeluk di tempat tidur. Bang, jangan, Bang. Begini memang jangan tanya. Terima kasih, Pak RT. Badan saya rasa dipeluk. Badan dipeluk memang di tempat tidur. Ah, jangan, Bang. Jangan, Bang. Ampun, Bang. Jangan siksa anak saya, Bang. Apa salah dosa anak saya, Bang? Aduh sayang. Muradi. Ayo, penjarakan dia. Awas, penjarakan. Bakti. Kalau dia masih berkeliaran, udah mati kita kata. Tiup suling berbunyi bakti. Gua bilang juga apa? Jangan melawan Tuan Tanah. Lu Tuan Tanah lu. Bayar upeti sama Tuan Tanah. Jangan jadi sopan. Bola mampus di tangan tuan tanah. Lu anak kecil sok jago. Jangan membantah, jangan melawan. Sama yang tembakan CP2 lawan 5. Aduh sayang. Bang, ampuni saya bang. Jangan Bagaimana sayang ku tinggal melawan kebijakan abang berdua atas perintah tuan tanah bang. Saya hanya mempertahankan hak saya sebagai gadung Bapak Murtado bang. Lu jangan lawan tuan kanan. Tuan kanan. Tembakan. Masalah permasalahan bang. Tadi saya sudah katakan saya terima utang bang. Nanti kalau saya sudah ada uang saya bayar tunggakan pajak untuk keluarga saya bang. Bang, Ini patah jangan sakiti orang tua saya bang. Lebih baik abang siksa saya. Sakiti saya sepuas abang. Tapi tolong jangan sakiti ibu saya bang. Saya tidak mau kehilangan orang tua saya lagi bang. Cukup. Saya hanya mempertahankan amanah dari orang tua saya. Rasa Jangan sakit ini lawan. saya rasakan bang. Saya terima. Tuan tanah. Bapak lu mampus di tangan tuan tanah. Tuan tanah kekuatan. Kematian bapak saya itu hanya ada anak takdir bang. Tapi apa abang kurang jelas? Abang menindas saudara sendiri abang. Bang, cukup bang. Hentikan kebatilan kezaliman ini bang. Ampuni saya bang. Lu anak kecil. Jangan ikut campur urusan tuan tanah. Lu pegang ibunya. Lebih baik bunuh saya bang. Gua mau bawa si Muradi. Maafin Muradinya, tidak bisa melindungi. Muradi. Duit jangan dipegangin ayahnya. Tinggalin bini si Muradi, tinggalin bini si Murtado. Awas. Teriak gua bunuh lu. Muradi. Kenapa nasib lu sama kayak bapak lu Muradi? Masa yang sama Muradi? Masa lu ngadain Muradi? Semoga gak ada apa-apa sama anak emak. Muradi. Udah ngapa bang, jangan pada ngelek gua aja lo. Ya Allah, pentil jatuh kemana nih? Gara-gara tukang kerobong nih. Kata gua pelan-pelan. Tahun gua perempuan belum jadi semua. Ya. Ini orang mukanya mau anak kali ini. Buset. Nggak kenal sama muka Neng kali mah. Ada apa sih, Bu? Cantik banget ya. Mohon dimaaf ya kalau orang cinik. Dandanannya kurang cantik. Jangan jengkel sama saya ya. Gatel. Mukanya mana kali ini anak? Ini muka Neng, Bang. Ya salam. Ngedudukin air tadi mana nggak pakai pempes. Ini anaknya si Robi. Ih, Bang Surya. Waduh ngerogoh. 1, 2, 3, 4. Sampurna 3 batang, 3.000 recehan semua. Terima kasih. Buat nyebrang kebagian itu. Iya, buat naik eretan ya Bang ya. No, dari Bapak Ali Bewok no. Mana dia orangnya? Aduh, rame ya. Emang jam segini kuntilanak baru dikeluarin pokoknya. Aduh. Dulu taruh dulu recehan, udahlah buat beli minyak kelapa besok pagi. Yang goreng ikan. Siapa yang ngajak ngomong lu? Lu gue perkosa mati lu. Lu pernah dililit pembanci sini orang nih. Kirain menyambut HUT RI yang ke-81, iya. Bintang tamunya Inul Daratista. Terus? Nggak taunya Inul Darakonta. Buset. Pantes amat gue dari Arab. Ini ada acara apa sih Bang? Hah? Ini? Iya. Emang lu nggak tahu? Nggak tahu. Makanya ikut panjat pinang geblek. Ah, bisa panjat pinang geblek. Kemarin saya ikut Bang panjat pinang. Ini menyambut HUT RI. Waduh, pantas baju saya nggak salah ya. Bawa putih atas merah ya. Saya ucapin dulu merdeka. Merdeka jasa. Merdeka jasa. Aduh, lu ikut naikin bendera, bukan bendera merah putih, bendera kuning. Buset. Kembali pulang itu mah. Kemarin saya ikut panjat pinang nyasar, saya nyangsang di atas pohon pinang Bang. Jadi yang lomba bukan ngakalin hadiah, ngakalin banci nyangkut di sono. Bodoh amat gua ngakalin. Pantes amat ya. Gua ngakalin lu nyangsang. Ini 17-an Bang ya? Iya. Merdeka ya buat orang sini ya Po ya Bang ya. Buat orang sini merdeka, buat banci merdekanya kapan ini? Ini dia mah. Aduh rame ya mengucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam ya ahli kubur. Iya. Buset. Emang gue medih apa? Ah, pantasnya kurang kok. Ini Allah masih ada omong juga. Atau lu medangdan dari sore duduknya deket comberan atau dinyamukin. Iya mana nyamuk sini serem-serem Bang pada bawa celurit. Noh pimpinan apa-apa kan no nyautin banget. Aduh, kesel Bang. Ada apa sih? Tuh. Di, Bos Kohar. Ya, emang saya masuk angin, Bos. Bos. Tuh. Di panas amat itu. Iya. Yang di mana? Ya, yang kemarin. Yang di sana. Ya dulu. Yang denger mah. Ya Allah. Lato-lato saya dilongok. Ini legging. Iya, abang salah lihat, ini celana anjing, Bang. Iya. Belinya mahal nih, harganya segini. Oh, itu mah udah ada di toko. Itu mah ada di komplek. Orangnya meleng saya colong. Ya iya dong. Bang Suri. Buset. Orangnya di sini, itu mania. Oh, ini DP. Alah yang kemarin kan nete belum bayar. Udah tahu bukan pentil. Mana tato? Kurap Bang. Bang Surya tuh selingkuhan saya. Bener, selain Bang Surya di sini juga selingkuhan saya ada sih. Waduh, menang. Bapak RT Marwin. Menang banyak banci. Iya, ada nggak Bapak RT Marwin? Hah, jadi bilang sama orang sini jadi malu. Iya, si Otong. Nama gua cakep-cakep dipanggil Otong. Ada Bapak RT Marwin. Nama lu siapa sih? Dulu Pak. Ya saya akuin saya selingkuh mama Bapak RT Marwin. Pertama saya kenalan di Facebook. Kedua lari ke WA. Ketiga saya langsung diperkosa, Pak. Hah? Siapa sih? Ya lupa ingetan ya yang manggil saya. Ada apa sih, Bang? Ih, dua alam saya mah. Dia mah dua alam dia mah, Bang. Iya, waduh. Dulu lah tanah kolor saya kendor. Habis pipis di belakang, Pak. Ngadep belakang, Masya Allah, keluarnya kencang banget. Hah? Ini nenek-nenek doyan banci. Ini mau gue naikin katanya. Aduh, ngomong-ngomong kaki bikin kecil aja kayak suling ya. Suling sih, oh no. Iya, apa sih? Ayo kicau mania. Ayo Ji. Buset muka saya sama dengan ondel-ondel. Lah tadi. Ya, otong-otong emang kata orang sini otong lagi. Bang, kicau mania bang. Apa? Aku, mas saya tuh mas Arti. Lagu apa budak? Kicau mania, budak. Yuk ngambil kuda-kuda dulu. Sekarang. Besok Senin. Lagunya bagaimana? Nggak tahu, gue juga nggak tahu bang. Si tolol. Lagunya? Kicau mania. Kicau mania. Kicau mania. Kicau mania. Udah begitu aja bang ya. Apa lagunya Cicak Mania? Cicak Mania. Kicau mania. Kicau gitu. Ini. Apa? Kicau mania bang. Oh, somai mania. Apa? Somai mania. Yang ada kacangnya. Somai. Somai. Ya ini kok tuh. Bendangin jangan. Suara apa sih tuh? Bendangin jangan. Gendangin bang. Gendangin. Tak tung, dang, du, tak tung, dang, du, tak tung, dang, du, tak tung, dang, du, tak tung. Sarimin mau ke pasar. Monyet gua jadinya. Salam. Ayo dah. Nyanyi aja kali ya. Kacau mania mah tukang ngononya, perabotannya lupa diakurin. Nyanyi aja dah. Nonton bioskop aja dah bang. Nah itu ya. Sekarang. Iya sekarang. Besok mau pulang. Besok pulang. Dulu. Ah. Kita maunya kenapa? Buat Bapak RT Marwin, halo Pak. Jangan turun tetap diperkosa anjing. Malam minggu Suci pergi ke bioskop bergandengan ame pacar nonton cowboy beli karcis tahu-tahu hei kehabisan dan terpaksa aneh beli ame catutan. Waduh emak asiknya nonton dua-duaan kayak nyonya dan tuan ala di gedongan mau beli minuman kantong kosong gelondangan malu ame tunangan kebingungan. Bapak RT Marwin, terima kasih Pak. Asik. Digoyang buat ibu siapa ini namanya? Bang Mayor, buat anak PKLB bersatu, I love you. Malam minggu, aneh pergi ke bioskop. Bergandengan ame pacarin nonton koboi beli kacis. Terima kasih Neng. Kehabisan dan terpakai Bang Surya. Aduh emak asiknya nonton dua-duaan kayu nyonya dan tuan di gedongan. Hai, mau beli minuman kantong kosong ledangan malu ame tunangan kebingungan film habis terpaksa aneh nganterin masuk kampung lewat kampung kabel. Terima kasih Pangeran Bintang. Sepatu baru aja dibeli. Nenek ngerokok. Enak lu ya. Itu rokok itu rasa sambel. Emak gua kelewatan. Otong, Buset otong. lu enak bikin gua cemburu ya. Taruh dulu lah, laki saya mah ke duit matanya hijau. No, kok saya mau nyawer no. Ah turun, nggak dikasih. Wok, Hei, ini bini lu. bini saya bang, Waduh, boleh. bini baru. Baru boleh perebut. Waduh, oh perebut sama orang. Bukan, Oh perebut sama ono juara kali. bukan. Habis. Kamu pengki. Saya mau pengki Gimana ya perebut. ketawanya? Lagi ya, lagi. Bang Surya, Mpok, hidup di bui ya. Ya. Digoyang yuk. Laki gua nggak lihat mukanya loh. Buat Ning Wahyuni, buat Bang Surya Bondur. Hidup di bui bagaikan burung, bangun pagi nyarap nasi jagung. Hidup di bumi pikiran bingung. Terima kasih Ning Wahyuni. Pak terkurung. Bapak RT Marwin, terima kasih ya. Buat orang Cengkareng, saya doain biar sehat selalu. Biar pada naik umroh ya, naik haji. Brrr, naik. Udah gede kayaknya. Mukanya mirip saya. Oh kawan, dengarkan lagu ini. Hidup di bumi menyiksa diri buat konor. Jangan sampai kawan mengalami badan hidup terasa mati. Buat Bang Surya, apalagi penjara zaman perang. Masuk gemuk pulang tinggal tulang. Bang Surya, karena kerja secara paksa, tua muda turun ke jauh. Masih di bonus. Buat Dede Gemoy, buat Neng Ayu Pesek. Mana kalian? Buat Teteh nih, Teteh nih. Terima kasih. Burung bangun pagi nyarap nasi jagung, hidup di bumi pikiran bingung. Terima kasih Teteh, belum kenal namanya. Boba. Terima kasih buat orang Cengkareng, buat adik kita, nampak kita, nah ya Allah, ih cantik banget. Mau nggak kawin sama anjing saya? Orang mah ngomong kek kalau ada barongsai. Tadi gua udah bilang. Mana barongsai? Aduh. Komelin nyonya. Biar cakep. Baju disama-samain sama gua. Ini sorry ya. Kelepel. Mau dikata apa itu? Mau dikata kayak artis. Artis dari mana? Kebon kosong kali. Ngomong kunyuk, begini diomelin dia mana? Nah bener tuh keluarga kunyuk bener. Iya dia nih. Iya yang kunyuk mas saya emang enggak. Lu apanya? Saya lakinya. Oh. Kunyuk berarti. Saya kunyuk juga. Iya. Udah bang kita keluarga kunyuk jangan pada berantem. Dia mulutnya bau siang. Makan jengkol nggak sikat gigi. Oh, dengerin mah. Siapa emang? Namanya udah ganti. Oh, udah ganti. Itu Anita Nagasakti. Anita Nagasakti. Siapa? Anita. Si Anita. Orang pantes pisan. Iya. Ini namanya pose selfie. Yang ini? Iya dong. Selfie nih, selfie anggora nih. Yang bukan selfie anggora. Habis? Selfie anggur-angguran. Warna-warni dong. Babak. Lu kegaruk mulu kenapa gudik? Pantat saya gatel. Ih, rumahnya iri aja. Mau dikata apa itu? Oh, ini omelin, masa saya mulu diomelin? Lu siapanya? Saya bininya. Lah ini siapa lu? Ini. Wah lu. Ini. Tolol amat. Jangan ngaku katanya. Amit-amit, gua miara orang dua ini. Lu ngaku bang, lu laki gua bang. Jangan, gua nggak mau laki lu. Pan begitu ceritanya. Pan begitu ceritanya. Heh. Selfie. Iya. Hargain gua sebagai majikan. Berapa duit? Ya, ya. Orang saweran saya banyak, mau dihargain. Lu ngomong, lu bini diomelin lu. Itu baju gua lu yang dari jemuran kenapa lu pakai? Yang mana? Itu. Tidur jemuran ini orang sarung tenda saya jahit. Jemuran. Pantesan kemarin gua ditegur sama RT. Terus. Tenda orang rusak hilang, lu rupanya malingnya. Habis kerja di sini nggak pernah dibeliin baju. Waduh. Waduh apa lu? Sembarangan lu. Lu ngomel ke sono ke bini lu lagi. Deh, lu juga ngomelin gua lagi. Sebenarnya laki kayak begini pantasnya dibuang comberan kayak ini ya. Enak bener lu. Pakai segala celana anjing. Yang mana? Tuh. Iya tadi lewatan berbunyi sih. Guk guk guk. Dah lo. Ada lagi ayo ini keluarga PA Sakinah Mawaddah Warahmah. Siapa itu? Di bola mulutnya nggak kuat bang. Emang kenapa? Habis makan sate mulutnya buat teh ayam. Itu pahit. Kenapa sayang? Oh anak nyonya. Iya itu anak gua. Kenapa bontot? Takut sama siapa? Takut sama ini? Jangan nakutin anak gua. Anak gua jangan ditakut-takutin. Anak gua jangan ditakut-takutin. Anak. Waduh. Rupanya bini gua jadi lelaki ini. Apa itu? Itu bini saya jadi kenapa itu? Ih, bilang bapak, Potong. Pak. Waduh, ditipu rupanya gua sama lu. Najis. Najis. Ada terusannya. Apa? Anjing. Rambut neng pakein. Malu sama orang sini. Muka gua kayak Andin dah. Nih. Diapain otong bagi duit ya? Bangun, bangun. Tuan. Bapak. Nung sama ibu dikatain katanya Nung anak jabla ini kata dia. Iya katanya bapak dapetin ibu katanya boleh perebut. Nggak tahu no. Kesemogaan manggilnya. Otong lagi. Minul, Minul Pak. Susi kutuan. Iya kutuan Susi nih. Yang ini, bang ngebunyi bang. Abang ditanya. Ya, ada apa? Tuan. Bu. Iya. Aduh. Ini bu, aduh. Ya Allah. Udah kayak TNI gue siapa? Ini ketemogaan amat ya. Ya. Itu bukan uka-uka, Mak. Susi, sini. Iya, teman. Iya, bener. Tidak. Tidak, Mak, tidak. Tidak. Iya, ini. Oh, Bu, ditarik nggak jadi masalah, kulitnya ketarik semua. Ini pedas. Bengis tarikannya. Bewok sini. Iya, saya. Ini lu dapat bini dari mana lu? Dapat bini dari ini apa namanya? Dari Ciki. Udah terus dandanin gue orang gila ini terus. Tidak, Bu, nggak ada main. Aduh, Tuan. Bayaran lenong nggak seberapa, saya diimpus di mitra, Tuan. Apa yang ngebentuk kayak gitu? Baru gak baik gue dirawat di rumah sakit. Jangan ketawa, mayor ngelongok agak lu mati, gue unyang-unyang lu. 9 botol gue kayak dagang air di rumah sakit. Gue inget-inget saudara gue pada kemana, saudara gue banyak-banyak nih anak PKL nih, Masya Allah. Kalau gue mati, udah aja. Maya, yang mana? Coba diambil, coba dipegang, coba dipegang. Diambil coba. Yang mana, Neng? Katanya dia punya Tony. Udah, Maya, sekarang begini, Ma. Bewo sama Susi sini. Iya, tuh. Dengerin bapaknya mah bara. Iya. Anaknya pada ih. Ini begini, Ma, ya, Bewok semua, Maya. Bapak kan ini selaku pegawai dari tuan tanah. Iya, tuan. Ya. Bapak mah cuma sebagai petugas saja di sini. Iya. Itu ngapain kamu kabel-kabel orang gitu? Pantatnya dirogoh-rogoh. Anak ibu nah tangannya gerapa-gerepe. Gila, lakinya yang nafsu sama saya. Ini ngomong-ngomong pegawai saya sudah pada sampai belum? Iya, Tuan. Udah pada sampai belum pegawai saya ini? Udah seminggu, Tuan, nggak pernah masuk kerja. Udah seminggu? Seminggu. Nggak pernah masuk kerja. Maya, bagaimana Sa? Gajah Barong. Tuan. Siapa orang ini? Hah? Putra dari Murtado? Kutuan. Bukannya kutuan. Iya, tuan. Saya tuan. Ini putranya Murtado yang membangkang selalu, yang bikin onar atas penagihan pajak kita. Putranya. Putra dari Murtado. Iya, saya bawa ke hadapan tuan. Lu cecek yang ngeliatin gua. Ngeliatin gua lu. Hadap. Sudah diam. Duduk. Ngeliatin gua lu. Gua jagoan. Maceple Laut sama Gajah Barong. Saya banyak berterima kasih. Iya. Terserah tuan. Mau diapakan si Muradi? Ini yang namanya Muradi. Gencet. Membangkang. Mati satu tumbuh seribu. Sampai tuan. Putra dari Murtado. Muradi, kamu sudah bikin susah company. Hah? Apa? Kamu memperjuangkan? Kamu jangan macam-macam lah. Kamu sudah bikin company susah. Hah? Saya bukan orang yang berkhianat kepada bangsa sendiri, tapi saya orang gaji dari company. Bagus tuan. Itu siksaan orang yang membangkang atas banyak pekerjaan. Ini orang yang berkhianat kepada Kau sendiri, bapaknya mati tidak bekerja. Bagus Gajah Barong. Akibat melawan sama tuan tanah. Itulah akibatnya orang yang selalu membangkang. Apa kurang puas? Muradi, kamu orang yang bikin susah. Kamu orang yang bikin susah. Setrum dia. Ini setruman. Berapa watt ini? Berapa watt pakainya ini? Setrum. Setrum. Ayo. Setrum lagi. Orang yang sudah bikin the company, penghalang pembayar pajak kepada masyarakat. Sudah bikin kurang ajar. Kamu lebih dari murtado orang tuamu. Lebih baik lu susul murtadi bapakmu. Company susah. Hah? Kamu sudah bikin saya malu terhadap company, tahu? Kamu sebagai penghalang pembayar pajak masyarakat. Ampuni saya, Tuhan. Saya terima kematian bapak saya. Saya rela mati demi memperjuangkan hak rakyat Betawi. Saya hanya mempertahankan tanah tumpah kelahiran saya, Tuhan. Ampun, Tuhan. Selaut, laut antara Singa Barong atau Mungkut Ceplek. Masukkan orang ini ke dalam penjara bawah tanah, jangan dikasih makan dan jangan kasih minum. Ya. Tapi apabila dia bisa keluar dari penjara, berarti ada pengkhianat di dalam rumah tangga. Tenang. Jangan kasih minum, jangan kasih makan. Jangan kasih makan. Orang pembangkang kayak orang gitu. Ayo, masukin. Bagaimana Tuan? Saya percaya kepada Mas Ceplek. Iya. Dia sudah bikin susah. Ini Tuan Tepa Ali di tukang uang kaget ini. Bapak Haji Ali udah pulang. Iya. Ya. Jadi begini Tuan. Setelah si Muradi putranya dari Murtado sudah kita penjarakan. Iya betul. Selanjutnya kita bebas menagih pajak. Bener nggak? Iya. Betul. Udah nggak ada yang merintangin kita. Udah nggak ada penghalang buat. Tapi hati-hati, Mas Ceplek, nggak barok sama si Laut. Jaga orang ini, sebab orang ini sangatlah berbahaya, melebihi dari si Murtado. Sebab saya ingat yang namanya Murtado. Punya kembang Purjati boleh dia dapat. Dan itu yang tujuh golok siden. Itu yang saya pikir tuh. Tiba-tiba dia keluar tanpa sepengetahuan kita. Kita jaga. Kita jaga, waspada aja. Makanya jaga, awas hati-hati. Yang saya pikirkan apabila ada orang menyusup itu yang tanpa sepengetahuan. Pasti ada orang pengkhianat. Pokoknya saya jagain. Kalau gitu Bang Mandor Gajah Barong, kita tunggu aja. Jaga. Ayo, Tuan. Iya, saya jaga. Saya mau panggil anak saya. Maya. Sini dong. Dari tadi Bapak lihat kok kamu kayaknya pusing. Ada apa, Nong? Iya, Pak. Ada apa, Nong? Maya kan semalam tidur ya, Pak, ya? Iya, tidur memang semalam. Tapi Maya nggak bisa tidur, Pak. Tidur tapi nggak bisa tidur, maksudnya gimana sih? Mata merem, tapi hati saya melek. Mata merem tapi hatinya melek? Iya, miring salah, celentang salah, tengkurap salah. Wah, kemungkinan nggak ada bapak barangkali, Nong? Enggak, Pak. Seakan-akan tuh, Pak, ya, ada seorang pemuda ganteng banget, Pak. Pemuda ganteng? Iya. Tapi? Kenapa? Kamu tahu orangnya? Kamu lihat wajahnya? Lihat, Pak. Orangnya ganteng, wibawa. Wah, gawat. Jangan-jangan ini. Pak. Apa, Nong? Maya kayaknya cinta deh, Pak, sama pemuda itu, Pak. Maya. Iya, Pak. Hati-hati dengan cinta dengan orang kampung ya. Tahu Kenapa? sendiri. Kalau seumpamanya kamu bisa berjodoh sama orang kampung, bagaimana reputasi Bapak dengan company? Kok begitu? Bapak juga kan orang kampung. Iya, betul. Pak, nggak boleh gitu, Pak. Kita kan asalnya juga dari kampung, Pak. Iya, betul. Tapi kan Bapak ini bisa kayak gini kan karena company. Kalau nggak ada company, Bapak bisa seperti Terus ini. Perasaan Maya harus direlakan dengan company? Enggak bisa. Ini masalah hati, Pak. Tidak, Maya. Enggak. Ayo. Dia pergi begitu aja, bagaimana gua ini ngomongnya sendirian. Atuh dia pergi tuh gua ngomongnya bingung gua. Makanya bapaknya jangan suka ngelarang-larang anak kalau anak lagi jatuh cinta. Maya, Ya, Bapak tidak melarang anak untuk berjodoh dengan siapapun. Tapi Terus? kan kudu lihat-lihat dulu. Kamu kan cuma melalui mimpi. Pak, mimpi Maya itu bagus, Pak. Pemuda itu ganteng, baik. Orangnya ganteng. Iya, nggak kayak bapak. Oh, jangan-jangan 31 barangkali. Kok 31? Nggak tahu dah. Ih, bapak Iya, mah. sudah Maya. Sekarang mah begini saja, kamu harus bisa jaga diri kamu. Jangan Ya. sampai kamu tergoda dengan laki-laki yang tidak jelas kehidupannya. Iya, Ya Pak. sudah, Nok. Kalau bisa kamu masuk saja dulu ya. Ya, Nong mau Ya. belajar dulu ya. Iya, emang kamu sekolah di mana? Kita Iya. sekolah di Ituan, Pak. Tuh. Anak saya dulu sekolahnya di Belanda, Iya. ngambil S1. Terus Sekarang- pulang ke luar negeri balik lagi dia ngambil S2. Iya, gara-gara duit bapak saya mah banyak. Ngambil lagi ke S3. Heeh, ambil lagi ke S. Enggak, ada dagang es aja udah. Ayo udah, masuk. Ya, Ya, Pak. baik saya tunggu kabar. Neng lagi kenapa, Neng? Oh, lagi ngemut. Lagi bersedih. Apa yang membuat Neng bersedih? Saya sedih. Iya. Coba tanya. Bang. Neng Maya lagi bersedih, Bang. Apa yang Neng rasakan? Iya. Banci, Iya, saya Banci. Kenapa, Neng? kayaknya yang tadi orang yang digebukin itu kayak mimpi Maya. Wadidaw. Apakah itu benar? Ini rahasia kita bertiga. Ya, mau ngebantuin Maya nggak? Pemuda yang tadi yang diseksa sama bapak. Dulu, Neng. Si Mayor ngedengerin. Mayor, tutup. Jaga Kamu rahasia lu. Kalau bapak gua tahu berarti dari lu ya. Iya, nih, Awas lu ya, pulang lewat mana lu? No, mak mulu kan ngetap aja makan tai ayam kali, no. No, Mami Macan, awas, kasih tahu. Diam. Kalau gue bilang gue cakar-cakar. Iya, tenang. Iya, benar ya. Oke, si bapak diam aja, bapak lewer. Kalau kita mah lewer. Mana dia orangnya? Iya, oh no. Ayo, apa nih? Banci, gonggo. Gua nggak tahu namanya. Bu, gonggo jelek jasa, Bu. Iya. Di rumah saya banyak. Di rumah saya gonggo banyak, bener lah. Kalau kena pisau kan ada sarangnya itu ya. Ini kayak gini emang. Gua nggak pakai pipes tolong, tak kalau gua kencing di sini lu gabut. Iya kenapa, Neng? Iya kenapa? Atau lu jangan megang ke sini. Ya, gua ada bini. Bini lu megang paha-paha. Coba Mayor. Ya, Ji, coba salah siapa nih? Mau nyabak ke sini. Aduh. Waduh, nyari kesempatan. Abang-abang gua udah nanganakin. Ji, Bapak jangan mangap, diem dulu, Pak. Enggak, orang ngantuk apa? Orang ngantuk nggak boleh mangap. Ji, emang ini saya ceritanya mau ngomong apa? Lah, bu. Otong. Iya. Turun, no. Ah, biarin, hitung-hitung amal jariah. Anak ayam saya kelihatan ya? Nih, Ya. ini Otong. Ya. Tadi yang pemuda tadi digebukin sama centeng-centengnya Bapak ya, Oh. gerombolannya. Hmm? Itu sama kayak mimpinya Maya. Oh. Diam selfie, diam, jangan nangis, diam, diam. Iya, orang dia Ya, mau bikin yayasan. Mau nggak ngebantuin saya? Boleh. Mau nggak? Seperti gaji naikin ya. Dek mikirin gaji aja, ntar gue bilangin sama si Cek nih, bisi. Ya. Oh, Neng. Ya. Aduh. Selamat ulang tahun. Bu, Bu lagi Neng. Ya habis ulang tahun kan Neng mau ngomong sesuatu dia. Nih, kan misalnya itu gerombolannya pada tidur, ya. Situ lihat-lihat. Oh. Nanti saya ngambil kuncinya. Iya, ntar saya ngebebasin yang cowok impian saya. Oh, begitu. Iya. Gimana? Setuju, setuju, Neng. Setuju? Iya. Ya, tapi jangan sampai ketahuan Bapak ya. Kalau sampai bocor, ya awas. Emang, pala lu jadi jaminannya lu. Ayo. Yuk. Yuk. Bilang awas lu. Ye. Iya. Jangan berisik. Ntar kalau gue diapa-apain, maju depan ya. Yuk. Udah kita jeblosin ke penjara. Urusan upeti kita rasa sama tuan tanah santai. Kita istirahat dulu. Ah, gimana kita istirahat? Ah, ayo. Pakai sialan orang nggak berisik ya tinggal gue sendiri lagi. Ngelindur kali ya Maya. Tenang coy. Iya, kuncinya dapet. Ya, Coba lihat. Abang. Wah, beda. Udah yuk, yuk, yuk. Dulu. Ini motor saya kuncinya. Emang ini dia. Aduh. Benar. Bangun lah. Tuh, ini tumben ini kopi belum ada yang nganterin kopi ini. Dar. Le, bangun. Tumben ini si Otong ini sama si Bewok ini belum ada yang nganterin kopi buat kita. Penjadah benar. Iya. Ini tawanan kita ngomong. Terus? Ya coba longok si Muradi ada enggak? Kita kan dapat tugas. Ini ada kopi cap genderuwo, nggak ada kopi genderuwo. Udah tenang, coba lu istirahat dulu, Dor. Coba lu lihat. Kalau misalnya kata kita nggak tolong-tolong, sebenarnya nggak ada. Masih ada, tidur lagi yuk. Masih ada, tenang, nggak bakal. Jaka. Bang Muradi. Seperti ada suara. Bang Mulyadi, Bang. Iya. Abang masih ada kan di situ, Bang? Alhamdulillah. Bang. Iya. Saya punya kunci, tapi antar abang buka ya. Terima kasih. Ya, ini Bang. Hati-hati. Iya, cepat Jangan sampai bapak tahu, Mas. Yaudah, abang, aku tunggu di depan ya. Iya. Alhamdulillah. Sepertinya saya ada yang menolong memberikan kunci di bawah goa penjara bawah tanah. Ada malaikat yang menolong agar saya bisa diberi kebebasan. Sampai antek-antek tuan tanah terbelas, inilah kesempatan saya untuk kabur. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil azim. Kopi. Banyak sahur. Ada apa Bang Mandor? Loh, kok ada tabang ada koci? Coba lihat, coba lihat. Bahaya urusan ini. Waduh. Dor. Waduh. Sabar. Dor. Waduh, polos ya. Bahaya ini. Ini kenapa ini kita lalai bener ini? Ini kita pasti dapat pendonan dari tuan tanah ini. Kita kan suruh ngejaga tiba-tiba si Muradi ini kagak ada di dalam penjara. Ada kunci. Itu. Jangan-jangan lu yang ngasih nih. Bahaya. Ini Bang Mandor, jangan-jangan ada musuh dalam kain. Ada musuh dalam kain. Ini gimana solusinya? Apa perlu kita laporan sama tuan tanah? Yang gua tanyakan ini kunci, kita bisa ada kunci ini. Nah itu. Amat. Ya. Masalahnya kunci tadi ada di tangan gua. Nah sekarang begini dah, menurut gimana enaknya? Coba dah. Kita juga kan nggak tahu. Ini kita cari. Apa nggak kita lapor dulu sama tuan tanah? Udah kita enak, kita lapor aja, kita lari lah, kita cabut. Ayo dah. Kita cari. Ayo kita cari. Takut tuan tanah itu. Marah. Nah. Ayo kita cari. Ayo Bang Mandor, kita cari. Bingung. Jana. Murtani. Anak dari Pinangsia. Dulu bekawan sama Murtado. Kan udah meninggal. Dia meninggal disiksa sama Tuan Tanah. Saya lompat ke Nusa Kambangan. Sebetulnya saya ini adalah sedang mengajar kepada anak-anak. Anak buah saya ada satu belum pulang. Namanya si Murasan. Iya, main limur, bau sekalian. Terakhir, mudain. Murasan. Ya, Pak. Lu jangan nyarikan aja lo. Pak. Waalaikumsalam. Loyoh amat lo. Iya, baru keluar. Ada apa, Pak? Manggil saya, Pak? Lu kan boleh dikata dididik sama gua. Ya. Berapa tahun jalanin besi? Udah hampir 10 tahun, Pak. Wah, dikit lagi mati. Mati. Kelamaan 10. Maksud Bapak gimana nih, Pak? Perjuangan di daerah Betawi ini sedang merajalela. Oh, masalah tanah itu, Pak, ya? Bukan, jadi yang merajalela itu Belanda Depok. Belanda Depok? Orang kita tapi ikut sama Belanda. Namanya Belanda Depok. Belanda Depok. Iya. Orang sama saudara juga diperes terus. Maksud Bapak? Hah? Maksud Bapak? Begini Murasan. Iya. Lu nama lu Murasan? Murasan. Lupa-lupa inget gua rencana. Baba lu sih nitipnya sama gua. Iya. Saya umur 3 tahun dititipin ke Bapak. Umur 3 tahun baba lu mati ditembak sama Belanda lagi nandur. Oh, jadi titipin saya. Iya. Ya, saya bersyukur, terima kasih Bapak udah didik saya. Iya, coba Bapak lihat besi jurus rodon jepret payung, sendok cendol, sendok sayur. Sama sendok semen. Nah bukan, gua tendang ngontal lu enggak. Coba Bapak lihat jurus lo. Ya, Pak. Mari. Si Murasan. Kelihatannya ngen tangan lu kayak kena asam urat. Kalau Bapak cerita di zaman Belanda ini yang sedang merajalela di Betawi, banyak sudah makan korban. Orang tua lu, temen Bapak si Murtado, nggak tahu dia punya anak enggak. Sampai sekarang Bapak nggak pernah ngeliat ke kampung sawah. Ya saudara mah banyak sisanan, sisanin. Ya. Ini siapa ini? Kenapa? Sein? Oh kata gua si Sein lu. Kenapa lu? Muradi? Tadi. Saya sampai cing. Maafkan Muradi kalau kedatangan Muradi mengejutkan atau membuat cing kaget. Ada yang ingin saya sampaikan. Sampai ke saya ke rumah tangga cing. Saya harus menjalan tuan tanah cing. Pipinya patah di dalam bulan. Antek tuan tanah sudah mau ngabrak-ngabrik cing, bahkan mau merampas tanah orang tua saya cing. Saya nggak bersalah. Sebentar lagi berpisah pulang. Muradi. Saya cing. Jatuh di pangkuan cing ada apa? Cing. Saya habis kabur dari penjara tuan tanah cing. Lu di penjara? Betul cing, sama tuan tanah cing. Innalillahi. Kenapa sampai saya di penjara? Saya mempertahankan hak orang tua saya yang diamanatkan. Jangan sampai tanah Betawi ini jatuh ke tangan tuan tanah sama antek-anteknya. Waktu orang-orang Belanda datang ke rumah lu, apa lu ketemu di jalan? Muradi? Dia datang ke rumah tangga cing, menagih upeti, bahkan suruh ngejual peninggalan Bapak Murtado. Malu nggak diapa-apain? Saya nggak tahu cing nasibnya, karena saya dibawa, saya di penjara. Waduh, malu masih muda lagi. Mudah-mudahan nggak terjadi apa-apa dengan emak saya cing. Iya, emang kalau nyampur sama gua mah bahaya itu anak. Saya nggak kuat cing, kewalahan ngelawan antek-antek tuan tanah. Jadi lu ditangkap di rumah lu? Betul cing. Sama orang-orang tuan tanah? Betul, nggak salah cing. Kenapa lu nggak ngelawan? Tolong. Saya udah berusaha ngelawan cing. Hah? Tapi apalah daya saya orang sendiri cing, dia bertiga cing. Justru maksud dan tujuan saya datang kemari, saya ingin mengadu sama minta bantuan sama encing, karena encing doang yang tahu kelemahan Gajah Barong beserta kawan-kawan cing. Oh, si Gajah Barong. Enggak salah cing. Si Gajah Barong. Betul, si Laut, si Lano masih ada jadah saya. Saya diseksa cing. Dia si Gajah Barong gua telan dari kaki. Si Lan diapain cing, si Laut? Si Lan gua liak-liak. Masih adar. Apaan? Atau saya diinjok, diseksa, saya dilemparin. Itu anak selama ngikutin tuan tanah, anak orang dibebiniin rendah. Kebanyakan makan duit haram dia cing. Aduh, badan saya pada sakit cing. Muradi. Iya cing. Coba hudang, gula. Saya minta pendapat sama encing bagaimana caranya menumpas orang-orang itu cing. Jangan lu sampai. Jangan khawatir tau. Iya cing. Bapak ini sebelum bapak lu ada, bapak udah makan asem sama garam di Tangerang. Betul cing. Belanda itu licik, kadang kala dia baikin kita dari belakang, kita ditumbak. Betul cing. Lu kencing aja belum lempeng Muradi. Atau lempeng kapan jatuhnya cing? Oh, ade lu si Murasan. Oh, Murasan, udah gede dia cing. Murdaim ada. Murdaim. Nama mur semua ya. Iya, bautnya enggak ada. Ini doang. Murali ini. Iya. Tadi kilap ngomongnya, tapi nama aslinya Murali. Jadi lu sampai ditangkap di penjara. Betul cing, untung bagus cing saya ditolongin cing. Mungkin dulu bapak saya punya riwayat katanya ngejebol penjara tuan tanah. Betul emang. Saya udah berusaha cing, ngorek-ngorek itu temboknya keras cing. Oh. Tembok penjara tuan tanah. Lu sampai keluar bagaimana coba? Nah ini cing, tuan tanah punya anak perempuan. Oh, orang. Manusia. Oh. Saya ditolongin sama dia dikasih kunci di saat penjaganya lagi tidur. Oh, jadi anak tuan tanah itu yang membawa kunci ke dalam penjara. Betul, cing, nggak salah. Begini. Iya. Coba lu ambil pikir. Nah. Bagaimana kira-kira kalau ini sampai ke kampung lagi itu orang-orangnya tuan tanah? Cing, saya bertekad amanat dari bapak saya. Muradi, ya. Lu terusin perjuangan bapak. Saya ingat pesan bapak. Kalau lu kewalahan, lu jangan sungkan-sungkan, lu datang ke rumah Cing Murali. Atau kilap. Murtani. Oh, Murtani ya? Iya, itu Murasan. Murasan. Wajarlah namanya gak ada dialog. Bila baik nama Cing Murtani. Orang Murali aja nama asli. Lu kurang ilmu pada lu masih pada lembek iya, awak lu. Jangan pun kena besi, kena dami aja mempan. Digigit. Coba lu duduk di sini. Duduk, berdua Cing. Lu berdua Murasan, Muradi. Murali. Ih, enggak ada. Bebas manggil. Diam. Ya, Cing, saya diam. Ini pundak lu gua tempelin kulit kebo drago. Lu tahu? Komodo Drago itu matinya digupakan. Jadi pada waktu mati kulitnya gua ambil di pundak, gua taruh di kantong selama gua belum pakai. Gua tempelin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, jangan ngoceh gua Ini saya lagi diam. Bismillahirrahmanirrahim. Udah berasa? Belum ya. Emang gua belum apa-apain. Saya nungguin. Atau mending nungguin bayar, dia pernah nungguin begini mah. Murasan antara muradi. Iya, Cik. Dengerin omong mamang. Bismillahirrahmanirrahim. Cecek putih minta madu. Cecek putih minta madu. Kebo bule gupak di sawah. Kebo bule gupak di sawah. Ah ngepiur. Ah ngepiur. Bukan buat bikin tape. Ya dari mana gue punya jampe kejagoan, mertua gue tukang tape. Jadi kalau di jampe tape itu berlembek. Mertua gue lagi bikin tape, gue intip, jadi gue tulan. Iya. Jadi ilmu mah biarpun sedikit kalau dipakainya yakin itu kuat ya toh. Iya, betul. Basin bawah bismin alif lam lam. Sabdu di bawah lam alif patah selah. Jadinya bismillah. Benar itu? Benar itu? Iya benar. Ada. Mau diomong sama orang tua pelutat-pelut. Berdiri. Tapi belum dikasih, duduk udah dikasih tadi. Cecek putih minta madu. Jadi lu tetap bersikeras mau berantas atas kematian orang tua. Jelas, Cing. Jangan sampai dia berkuasa merajalela menguasai tanah air tumpah darah saya, Cing. Jadi begini Muradi. Iya, Cing. Kita harus hati-hati melawan orang-orang daripada tuan tanah. Iya, Cing. Sebab dia punya modal, akalnya juga licik. Lu jalan duluan nanti sebagai umpan kalau kayak pancing. Cing punya kaos dingin. Ah? Udah aja sampai pagi. Ini saya marah-marah ini. Biarin. Saya salin, Cing, pakai kaosnya selama jalan. Iya, ayo berangkat. Ayo, Cing, saya terima kasih, Cing. Iya, mau rasain. Ayo mau rasain. Biar kata ini hari yang ngumpet di luar tersebut, mesti kita harus cari di mana adanya. Ayo. Ayo kita cari si Muradi di mana keberadaannya. Jangan sampai gagal kita ke bawah si Muradi. Bagaimana tanggung jawab kita sama Tuhan Tanah? Ayo, ayo. Saya tarik yang berbeda. Saya tarik yang berbeda. Kalau yang saya cari memang sanak saudara. Jangan ada kabar kita mendapatkan surat. Di mana tanggung jawab kita sama Tuhan Tanah apabila gagal kita? Ayo. Toko yang abang pakai. Kalau siang dan malam saya tagih. Mana kulon, mana wetan. Ya kalau ada kali saya ada di mana. Ya kalau ada jodoh saya. Ini gue lihat orang nih. Atau Orang bertiga. Tapi ada ciri-cirinya satu yang kita kenal. Yang dua. Ayo, kita sampai ke lantai tiga. Laut macet nih. Ikutin itu orang berdua. Ikutin terus. Jangan lengah. Ya kalau dari sawah saya nona turun ke laut. Ya kalau dari mana saya datang-datangnya cinta. Dari mana datangnya cinta? Ya dari mata turun ke hati. Angin barat gelombang barat. Kalau sumur mati saya tutupi. Jangan pula memang jalan melarang. Jangan pula jalan melarang. Jalan mati Penglihatan saya saya boleh ikuti. Muradi. Tapi siapa yang satu orang? Ayo, ada dia. Rindu pada junjang Semarang. Ambillah pisau di kampung duri. Gua curiga. Udah jelas itu kayak tampang si Muradi itu anak. Yang satu main. Kadang terselip memang di kampung orang. Kadang terselip di kampung orang. Asal bisa membawa diri. Ini kita harus waspada. Sebab yang kita cari si Muradi sendiri, tapi adanya dua ini. Gue bingung. Iya. Kayak yang satu kayaknya kayak tukang kerombongan, yang satu mah bukan. Ini tugas dari tuan tanah. Kalau misal kata nggak berhasil, kita udah pasti dipecat. Ayo. Tuh, gue bilang kayak tukang komedi itu datang. Perasaan gua kenal ini. Si Arjun. Arjun. Fotokopi. Dia tahu. Dia tahu. Gua nggak punya dosa. Dia tahu. Masuk surga kita. Masuk surga. Lu kan orang kaya PA. Katanya, hoi, manusia yang nggak punya dosa, cecurut. Apa cecurut? Gua kayak Irwan, sial. Hoi, siap. Komisi jangan lupa tuh. Aduh, ingat tuh bagi-bagi. Komisi DP. Hey, Iya. kalau lewat-lewat jangan ganggu orang ganteng lewat. Ini antek-antek tuan tanah cucurut-cucurutnya nih. Apa kau katakan? Cecurut-cecurut tuan tanah? Wah, sembarang. Hei, lu kenapa ngalangin gua? Kalau nyari kerompongan lewat, jangan suka ganggu gua. Plek, plek, plek. Lu sini, sini dah. Nih, weh, sini, sini. Gaji buta si ceplek duduk kaya. Mukanya kayak tuh mukanya kayak cadar. Justru ini pakai cadar ini. Ini siapa ini? Tapi ciri-ciri jalannya gua kenal. Hei, Siapa? Lu nggak kaget orang mau begitu? Hei, Ah, enggak, udah sekarang mah gua habis ketemu jing gua, Murtani ya. Cek, waduh. Ini orang ini, Cek. Ini lebih nggak sanggup lagi gua ngeliat dia. Gua hadepin. Mana dia? Mana dia? Mana dia? Hei, kemari. Gua udah ngerti bener nah segala ondel-ondel diajak ngomong. Hei, kemari. Besok mau suruh yang kambing sama bininya. Oh, ini dia toh. Radi. Siapa nama lu? Tumbuh satu ada dua, kayak biji koprok kok jadinya. Siapa lu tanya? Oh. Dulu. Serem amat yang satu rumah ya. Gua telan dari kaki lu. Wih, panggil apa gua? Om apa abang apa ini? Wah, bahasa Jawara. Hei, kenapa lu ikut campur? Panjang, Torek. Sial, masih panjang udah. Boleh bagi sama Haji Siman. Kenapa lu ganggu bahkan dua jadi tiga? Siapa sih lu? Lu bukan yang namanya tapi oh si Gajah Barong. Lu Gajah Barong. Ini siapa yang kayak kuyuk? Si Laut. Lu bertiga? Tiga gua. Antek-antek daripada tuan tambah. Iya. Kalau boleh gua tahu lu orang bertiga siapa? Lu bikin kuburan empat. Tiga. Lu. Gua matiin semua nih orang. Janda. Bikin kuburan empat. Dulu. Ini anak kalau utang yayasan. Lu ada apa coba? Lu sampai ke ponaan gua. Ponaan. Iya. Ponaan gua yang namanya si iya ini Murakan. Ini Murtani. Itu, gua bilang juga. Ini keluarga mur semua. Iya. Ada Murdai. Iya. Iya. Kenal lu baru lu buka topeng gua kenal. Iya. Lu si Mur kan? Hei. Oh, nama siapa? Nih, yang ini. Murtani. Murali. Jago anak dari Pinangsia. Begini. Ada siapa tadi Bapak namanya? Murtani. Murtani tuh gua bilang juga apa Murtani. Murali. Waduh, gua bau. Bang Murtani. Tuh. Bikin kuburan empat. Gua mati ini anak semua nih. Apaan? Dulu. Biarin. Murtani, ono siapa namanya? Murasan, ono. Ini. Berarti yang tukang suling Mursin. Iya. Lo begini. Udah begini aja Bang Murtani. Iya. Muradi, ini Murasan. Iya. Murtadi, ikut dengan gua. Ngapain lagi sebatuan tanah? Bang Murasan jangan ikut campur. Mati dah gua mati. Mati. Bacok beneran, dibayar pakai duit beneran ini, Cing. Plek. Plek. Ya, Muradi. Justru jangan sampai pertikaian kita ini panjang. Kalau seandainya orang seperti lu bertiga mau bergabung, mau bersatu, mengusir antek-anteknya company, kita bisa Muradi, kuat. Selagi tuan tanah bayar gua kuat bertiga. Yang sudah terjadi gua anggap terjadi berlalu. Justru gua mau mengerangkul lu bertiga. Ayo kita bersatu. Jangan sampai orang asing ambil tanah kita. Ini hari lu jangan rintangin perbuatan gua. Lu gua mau tarik lagi, gua mau rantai ke dalam penjara. Dengan cara apa lu bisa tarik? Yang lu keras kepala. Murtani. Cing. Ore menang. Cing, sengke dia cing nih. Jadi yang rada tuaan. Siluman leluwe. Yang rada tuaan mah rada lemot. Gua gak takut keinjak sama lu, sial. Yang rada tuaan mah rada lemot jadi. Coba-coba lu ganggu lagi gua punya ponaan. Ponaan. Ya, jadi. Ponaan. Atau gua pas dia keluar nih kumis gua copot. Murtani, ayo minggir. Ini hari jangan rintangin perbuatan gua. Oh. Lu jangan iri keponakan lu yang sudah membangkang seperti bapak moyangnya Murtado. Mundur. Gua mau bawa si Murtani. Hah? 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 Lu lawan dulu tau. Gua bukan nggak mau ngadu, gua kasih ilmu lo. Gua turunin ke lu. Murasan dia. Mari. Murasan kelihatannya lo. Murasan. Jarin ponakan sinema. Bismillahirrahmanirrahim. Biarin. Sakit kudis obatnya paku. Nah, lu enak dong. Dengerin. Gerobak kuda menarik genteng. Banyak gadis pada kagak laku. Sebab banyak janda pada ngeteng. Atuh jarin amat janda mah ngeteng juga. Biarin. Lu lawan, hei, Murasan. Murasan. Lu jangan ikut campur urusan ini. Iya. Kecil, masih tidur. Lawan. Tidur. Lawang. Lawang. Lagi rokok. Nah, gua mau coba nih. Gua keruyuk tau. Ayo. Berantem. Ayo lawan dong. Ya. Pasang kuda-kuda, Plek. Kuda kakinya berapa? Rokokiconya jatuh. Kalau kata gue jago, PA. Sama anak kecil aja pakai kalah lu. Ikat. Anak muda, masih kuat tenaga lu. Ah. Anak awaknya kayak gini. Tarik nafas dulu. Makan mah banyak ini anak kemana kali? Enggak jadi daki. Oh. Lawan kami bertahan. Ayo ini hari tanding sama si Ikat di situ. Nasib. Lawang. Iya. Lawang, lawang. Ayo lawang. Ayo, ayo lawan. Iya. Iya, mampus. Ikat, ikat, ikat. Ikat kakinya, ikat. Besok, besok bawa ke bedeng ini anak. Nambal ban. Masih ada lagi, Tong? Oh. Ayo lo. Nasibmu malang kawan. Iya. Ini, ya ilah. Ini mau diambil daging kagak ada. Lempar. Woi, kagak kena. Diam, diam, diam. Mari Tong, mari Tong. Mari, mari, mari. Lempar Tong. Ya, lempar. Terima kasih. Gue udah nadain kayak Boni begitu. Ini di shop mah bisa ini. Tapi di. Ayo. Mundur. Op, op. Kenapa? Dulu. Hah? Aku pandang dengan mataku malang nasibmu. Jatuh ke kolong. Hai kawanku, kenapa nasibmu malang? Iya. Bawa semua. Sabar, sabar. Sabar. Jatuh ini. John, San, lo siap panggil-panggil warga. Kita arak ini. Antek-antek ke tuan tanah. Hei, pegang. Bawa kemari. Bawa kemari. Gua mau berantem nyantaran doang. Ayo. Ini hari kita arak di kampung. Iya. Dari Kojan sampai ke Tangerang kita arak ini anak sampai ke Pinang Siang. Kayak pitik kecebur. Wan. Ini dia. Iya. Lontong, lontong. Tolong, tolong. Tuan. Tuan. Rambut udah ubanan nggak manjak ayah. Tuan mana? Tuan Gabah apa Tuan Menir? Ini. Oh. Nih kenal nggak nih? Ini anak buah lo. Bang. Saya bang. Anak buah lo? Iya bang. Berapa banyak makan duit tuan tanah lo? Udah banyak bang saya. Belanda sial. Iya bang, saya juga perintah bang sama company bang. Lu diperintah? Iya bang. Orang mikir orang mana, malu Menir apa Gabah? Saya mau orang kampung biasa bang, saya cuma perintah bang. Nama lu? Nama saya? Si Radi. Ali Jaya bang. Oh, Ali Jaya. Iya bang. Jadi ini betul yang merintah dia? Ini anak pimpinan lah. Jadi ini anak buah lo? Iya anak buah saya bang. Bagaimana besok gue suruh gali sepitek? Daripada. Iya. Lu ini begini Bang Murtani, saya minta maaf sebelumnya. Ada apa? Dikarenakan saya juga hilaf yang namanya saya kalau tidak bekerja kepada company. Nanti dulu, gua dulu sial. Kalau seumpamanya saya tidak bekerja kepada company, anak istri saya mau makan apa? Bang? Lu bisa kerja bangunan. Iya bang, sekarang saya menyadari bang kesalahan saya. Iya, itu yang lu peres bukan orang Belanda tapi orang kita sendiri. Betul bang. Lu yang dipanggil Belanda Depok lu. Bang, saya mengakui kesalahan saya. Iya. Memang bangsa ini bukan pemberian Belanda atau Jepang. Iya. Tapi dari tetesan darah dan air mata bang. Diam. Betapa pedihnya bangsa kita. Betul bang. Kulihat ibu pertiwi, kulihat ibu pertiwi sedang bersusah hati, sedang bersusah hati. Air matanya berlinang, air matanya berlinang. Mas intanmu terkenang, mas intan yang kau kenal. Merdeka, merdeka. Merdeka bang, merdeka bang. Lu gak jawab merdeka, gua pisahin. Iya, merdeka bang, sekarang saya menyadari bang. Mana anak lo? Ano? Murtani. Laki-laki yang pernah kamu impikan ada di depanmu, Nong. Iya, mana dia? Cing, ini yang nolongin saya, Cing, Pak, yang ngasih kunci. Kita, Pak. Ayolah. Oh ini yang telah menolong lu di dalam penjara. Bapakmu yang tidak tahu diri. Iya benar, Cing. Bukan negara sendiri dibela, tapi kenapa negara orang? Saya juga udah bilangin bapak saya bandel. Betapa sakitnya ibu kita Pertiwi. Benar tuh, Pak. Berapa lama dia memperjuangkan supaya merdeka? Merdeka kan, Pak? Sadar, sadar. Sadar tuh, Pak. Ini pala udah pada botak. Bagaimana? Anakmu mencintai keponakanku. Oh iya. Muradi, terserah Muradi. Kalau memang cinta kepada dia. Tapi dia orang Islam apa orang? Oh. Tenang Cing, saya mah orang Islam. Aduh. Oh jadi Muslim. Muslim. Kalau bukan Muslim mau disunatin. Kalau bukan Muslim suruh masuk mualaf. Muslim mau berjodoh dengan keponaan. Muradi. Asem aja di gunung, garam di laut. Iya, Cing. Tapi dikuali menjadi satu. Betul. Lu adalah anak orang susah, dia anak orang bangsawan. Siapa namamu? Maya. Maya. Ding. Mungkin rasa Maya bisa saya terima, tapi dengan satu syarat. Kalaupun seandainya bapaknya masih begitu, terpaksa perasaan ini saya korbankan untuknya. Bapaknya udah disediain kuali. Sumur Kawacandra dibuka. Saya mau kembalikan itu hak-hak orang kampung Betawi. Mau kembali ke kampung? Mau, Pak. Kalau nggak mau kembali digodok. Mau, Pak. Masih saya mau di sini aja. Iya, tolong. Itu mah terserah, kembali lagi ke bapaknya, Cing. Hah? Kalau dia sayang anak, ya, dia pulangin semua punya orang-orang Betawi. Anakmu cinta kepada keponakanku. Cinta sama ponakanku. Kasihlah salam. Kasihlah salam dia. Kalau dia muslim kita, oh, jadi muslim. Kalau dia mualaf, kalau dia lain dari muslim, mau dipotong semuanya. Ah, itulah nak. Iya bang. Nah, jadi udah terima. Bagaimana ya? itu? Saya terima. Marilah kita sama-sama makan. Kita membangun negeri ini bang. Bangunlah negeri ini dengan iya, bersemangat. Betul. Kasih maaf buat dia. Ya, bawa. Udah ya. Awas kalau besok-besok begitu lagi. Inilah sebabnya. Jangan sampai lu hidup tanpa bangsa lu sendiri. Baiklah hadirin para penonton pendengar yang berbahagia, demikian tadi cerita Nurani Titisan Murtado anak Betawi sampai di sini tamat. Kami berhenti dengan hormat kepada tuan rumah para panitia. Selamat mengikuti.